Mooj tu noob os. Yog mas. Yab na. Ub, sawv ntxov. Tseev ntse os. Tus no hu tias Tais Yab. Koj nkag dej los lawm os. Khiv. No, nej xav pom no, lub moos no ces cia daws tsis tau li no. Pab mas li 15 los ntag, lub nkawd niag me nyuam kas npua. Ntev ib do peb do thiab os. Ntau tas siab lawm. Ntawd lauj cov hluas. Ib nab 5 los. Mag ntses dub vog lawm no. Cov dub vog no ces mag xwb. Mag lub mooj no xwb. Dub vog no sab tid. Dub vog sab tid. Ua ib tug ntab ntab os. Ua lawv ib ntwg lauj, tiav hlo lauj, ib ntwg lauj, tej pliag no tau ib ntwg lauj. Mag coob tshaj plaws. Tub Moob mag coob tshaj plaws li Moob. Puab mag lauj. Ua ib tug thiab lauj. Ub. Ub. Koj tsum li no txais. Ci pau. Pam Moob os, Moob os, Moob. Pab hauv ntses no. Pam Moob os. Coob num txawg ntxuav xiab. Ntses nkaus tej dub vog, tej no dub vog no ntses nkaus xwb. Mag coob tas thiab. Pam Yiab na. Yog mas. Pam Yiab na. No ces yog koom ntxwv nkaus xwb phab no. Keem xwb. Keem thiab lawv ib co ntses ko tau. Cuab tsaus ntuj ces mag keem. Au daw. Xyua.